for this afternoon in the women's division between Team Palau and Team Pohnpei. Top one, starting from Team Palau. Peter Kula. Starting off with Team Palau, Darcy Butler. Batting now for Team Palau, Lance Ronald. Batting now is Caleb Madel. Captain Pina. Captain, captain. Program, Pahribung Team Pohnpei, Fritz Galley. Batting now is Rodney Oyola. Batting now for Team Pohnpei, Kurt Paka. Kardinal Wilfred Perez. Kardinal Mukul Ivanglic. Kardinal Pohnpei, Francisco Ivanglic. Kardinal Rich Mandela. Cardinal Rodney Loyola. Batting now is Wilton Perez. Defense, defense, eh. Now, Waskey Remeken. Batting now is Bergen Wong. Pali nau, kesau ieitan. Pali nau, Vincent Nicholas. Pali nau, Scotty Soplan. Batting now is Caleb Mateo. Batting now, Michael Rogers. Koaros Paliwar Team Pohnpei, Koul Ipangilip. Batting now, Francisco Ipangilip. Batting now is Rich Mendoza. Oh, yeah. Batting now for Team Bougainville, Edgar Edgar. Up to bat for Team Pohnpei, Rodney Loyola. Top three, batting for Team Belau, Robinson Richard. Batting now is Rusty Rocket. Batting now for Team Palau is Gordon Wong. Are you ready? Batting now is Kisau Yejat. Batting now is Vincent Kulas. And now it's badminton contest. And now it's Wilson Perez. And now for Team Pohnpei, McCoy Isamili. And now Francisco Isamili. Top four, Caribou Team Palau, Godwin Soplan. Batting now for Team Palau, Lance Ramangoi. Out, kalek me dehr. Now, Walton Richmond. Batting now, Robinson Richard. Batting now for Team Palau, Rusty Ramokan. Sang, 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 pathway, kadalu, sang, kohla padau. Eri mwo, Edgar, Edgar. Batting now for Team Pohnpei, Fritz Gannon. Batting now is Rodney Loyola. Batting now is Kurt Patak. Relax, man, relax. Let's go back, let's go, let's go. Jump, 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 right. Right. Left. East Coast in the house. Batting now for Team Belau, George Fernando. And now is Vincent Kulas. The ball now is Godson Sopwahn. Batting now for Team Irau, Lance Iramangol. Batting now for Team Irau is Caleb Patel. Batting now is Walton Reginald. Robinson Rupert. Please return the ball. Kalahngan, kapwurehng Pohnpei kan. Husky Womako. And now is Burton Wong. Pohnpei, Patrickson Anson. Now is Wilson Day. And now is Mukoi Ifeminik. Jeffrey Edgar. One out, one out. Batting now is Fritz Mandela. Batting now for Team Pohnpei, Edgar Edgar. Top six. Karibu Team Laus, because Fernando. Karibu Team Laus, Vincent Kulas. Palimaun, Alvin Sokla. Batting now for Team Belau, Lance Rangoi. Eri mwahu, wati me iang. Eri mwahu is Coach Patak. Eri mwahu, Wilfred Perez. Pohnpei, Mukoi family. Karibu team Palau now is Wakmo and Boya. Let's go, pitcher! Let's go! Let's go, pitcher! Let's go! Batting for Team Palau now is Walton Regiment. Rusty Romoke. And now is Junior Cronenberg.